Happy birthday, Reb. Hinaot kanunay nga tagaan ka kami may kabaskop sa lawas. At pa daghan pa nga mga katuigan nga mabuti mong adlaw sa mga tawan o kanang amping kanunay sa imong trabaho. God bless you. Cards. Yo, happy birthday! Hinaot sa kanunay, malipayon ka sa uban sa imong pamilya. Tagaan dugang kuan grasya, kabaskog sa tuntong lawas. Happy birthday! Uilak na ka. Ay, naku, duko na yan. Ano man? Sugba pa yung nagtalong gabi. Go! Nakakanta pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Yeah, happy birthday ah! God bless ya! Litson baboy, litson manok. Happy birthday na litson baboy na litson bongo. Go! Orim namin din sa balay. Kaming lima ka buok. Mugrit mo sa imo, mugrit ko sa imo. Happy birthday. Happy birthday, Reb. Ora pa? Ipawa, ikaw. Ora. Happy birthday. Call! Reb, happy birthday. Happy birthday. Call! Ay, kaya daw, ang pwede mong tagbaon. Ang tatagaan para kusog sa Ginoo. Ikaw call! Happy birthday, Reb. Happy birthday to you. Happy birthday, Reb. Ya, may adlaw di aya. May adlaw niya di aya. Happy birthday ya, unta. Atagan ka o kalig-on ka baskog sa Ginoo. Salamat kayo sa tanan nga imo ang gitabang sa mo ya. Amping kanunay ya, good health. Amping sa trabaho ya, God bless. Love you ya. Happy birthday ya. Tiguang na ya, pila na edad mo ya. Ang maingon lang nako nimo ya, padayon lang si mong bagamayng tao ya. Nalipay kayo miya nga yung anak na kahimtang nimo ya. Duol ka sa Ginoo ya. Usasad anak ka sa Ginoo. Salamat kay sa tanan ya, salamat sa pagsuporta nimo bisag minyo na ka pero naagya ka permanente nagsuporta gyapon namo ya. Salamat kay ya. Happy birthday ya. Salamat ya. Hi Reb, happy birthday sa imo nga ang tagdahan tagrasya ng umpot sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya naglaro nimo sila ug maora to ug daghan pa untang katuigan na maubot sa imo nga happy birthday amping mo diha amping. Happy birthday. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan karon o amping da kanunay sa imong trabaho, sa imong mga lakaw o guban sa imong pamilya part pag amping. Then akong verse sa imuha makita sa Proverbs 3:6, in all thy ways acknowledge him and he shall direct thy paths. O kita kits pohon pag uli nimo part o daghan pa tay tsikahan. Unsay cheka? o parayon sa imong pagkamayong tao part nga naotahan pa kang matabangan o I love you, muha chup chup. Maayong adlaw diha. Ug maayong adlaw sa imong natawhan. Happy birthday. Unta tagaan ka taas nga kinabuhi, maayong panglawas ug bless sa imong pamilya. And padayon lang yapon yung pagkamaayo nga amigo since sa una ikaw ra gyapon ang
gihimo instrumento sa Ginoo para makasuod ko sa tsumwa antod karon imo gyapon gibanan og daghang salamat sa tanan nga imong gibuhat para sa ako. God bless you and to your family and happy birthday George. Daghang salamat. See you soon there. Tag. Salamat George, salamat. Amping.